Léif Frënn vun der BD hei zu Lëtzebuerg, begréissen Iech ganz häerzlech hei an der Nationalbibliothéik fir d'Virstellung vun der neier Publikatioun Fortification, 6 Geschichten iwwer eng Stad ewéi keng aner. Et ass eng Manifestatioun, déi mer zesummen organiséiere mat de Kollegen aus dem Centre national de littérature, d'Lëtzebuerger Literaturarchiv a mat der neier Associatioun Frënn vun der néngter Konscht. Duerch dësen Owend féieren de Claude Kremer an ech. De Claude Kremer ass an der BD-Szene hei zu Lëtzebuerg ganz gutt bekannt. Hie schafft éischtens als Digital Curator am Lëtzebuerger Literaturarchiv, wat gläichzäiteg jo och bekanntermoossen d'Archiv vun de BDen hei zu Lëtzebuerg ass. An hien ass de BD-Spezialist schlechthin. Hien huet alleguerten d'Artikelen iwwert BDisten, Zeenaristen am Lëtzebuerger Autorenlexikon geschriwwen. Dat Buch, wat mer den Owend wëlle presentéieren, zesumme mat de BDisten an den Zeenaristen, ass entstanen am Kader vum 25. Anniversaire vun der Festung Lëtzebuerg als UNESCO-Site. An do ass eng ganz besonnesch BD erauskomm, besonnesch well se tatsächlech 6 ënnerscheedlech Genrë matenee versammelt an zweetens, well et déi éischt Publikatioun ass vun de Frënn vun der néngter Konscht, ënner där jo och d'BD an de Comic figuréieren. Mir schwätze mat de BDisten an de Szenaristen iwwer de Bildchoix, mir schwätzen iwwer Geschichten, doriwwer, wéi Geschicht duergestallt gëtt, wéi d'Festung duergestallt gëtt a wéi Geschicht a Fiktioun zesummekommen. A mir si frou, den Owend hei ze begréissen d'Madame Lydia Alegria. Si ass Presidentin vun der neier Associatioun Frënn vun der néngter Konscht. Si ass Member vum Organisatiounscomité vum BD-Festival zu Conter. Et ass eng nei Organisatioun an ech giff d'Wuert dem Claude Kremer ginn, dee sech mat der Geschicht vun der BD scho méi dacks beschäftegt huet, ënner anerem natierlech och am Kader vun der Ausstellung De Superjhemp ënnert dem Röntgebléck. An am Kader vun déier Ausstellung ass och schonn däitlech ginn, dass et ëmmer nees eng Kéier Forme vu Federatiounen oder d'Leit aus dem Secteur ze federéieren, zesummekomm ass. An dat huet eng kleng Geschicht an do ginn ech dem Claude Kremer d'Wuert. Voilà, ech hu mer déi eng Kéier hei opgeschriwwen. Gudden Owend alleguerten, déi eis dobaussen nokucken. Et ass effektiv net déi éischte Kéier, datt sech d'Leit zu Lëtzebuerg zesummegesat hunn, fir eng Associatioun ronderëm d'BD ze grënnen. Well zu Lëtzebuerg hat ee laang Joren, an ech mengen, dat ass och nach haut e bëssen de Fall, e grousse Manque u Publikatiounsméiglechkeete fir BDen. Bon, déi éischten Initiativ, déi elo traçabel ass, déi mer elo hunn, ass effektiv 1978, wou e BDsgeschäft an der Chigerisgaass an der Stad opgeet, déi och gläichzäiteg eng Zäitschrëft erausbréngen, déi huet deemools Pulps Magazine geheescht. Et war eng Zäitschrëft, déi e bësse méi am alternative Comic-Genre orientéiert war, wou eng ganz Partie Lëtzebuerger Zeechner aus där Zäit och hir éischte Saache publizéiert hunn. 1981 gëtt et déi ganz kuerzlieweg Amis de la bande dessinée au Grand-Duché de Luxembourg, déi de Lucien Czuga gegrënnt huet, déi awer, wéi e sot, opgehalen huet, well d'Leit selwer keng Zäit méi hate fir sech vill ëm déi BD ze këmmeren an ëm déi Associatioun ze këmmeren. Dann dauert et effektiv bis an d'nonzeger Joren, an an den nonzeger Jore passéiert zu Lëtzebuerg relativ vill, well mer op der enger Säit d'Keespelter Cartoonal hunn, déi et haut och nach ëmmer als Cartoon Art weidergëtt, wou eng ganz Partie Leit sech zesummefonnt hu fir eemol am Joer d'BD zu Kiischpelt ze feieren. An déi hunn och eng Zäitschrëft erausginn, déi et vun 1993 bis 1998 gouf, de Flautert, wou eng ganz Partie Leit dran BDen an awer och ganz vill Karikature publizéiert hunn. Duerno natierlech 1994 de Festival vu Conter, deen och nach haut besteet an dee mer dëst Joer immens, immens vermësst hunn, mee deen awer d'nächst Joer warscheinlech erëm eng Kéier an senger aler Form, awer net nach méi grouss, wäert stattfannen, déi sech elo säit 25, also säit, jo, 1994 drëms këmmere fir d'BD, fir der BD zu Lëtzebuerg eng Plaz ze ginn. Dann gëtt et Enn den nonzeger Joren eng ganz Partie kleng Gruppéierungen, de Cercle Comics, dat sinn och erëm enk e puer Leit, déi sech zesummesetze fir Comics eng Méiglechkeet ze ginn, och iwwer Comics ze schwätzen, datt Comic-Fans sech kënnen treffen. An och si bréngen erëm enke eng kleng Zäitschrëft eraus, vun där et och just erëm enke 4 Nummere gëtt. An dann kënnt eng laang Zäit näischt, wou sech elo zesummegeschloss ginn ass, fir wierklech eppes iwwer d'BD ze maachen, bis dann elo effektiv dëst Joer dann Les Amis du Neuvième Art gegrënnt gi sinn. Firwat déi asbl grad elo? Also. Also den de Wonsch war scho laang do, iergend eng Asbl ze grënnen, also well de Festival besteet schonn säit puer Joren an et war ëmmer gesot ginn, et wier schued fir déi ganz Organisatioun ze hunn, fir just ee Weekend am Joer d'BD an de Virdergrond ze setzen. An dofir ass laang geschwat ginn, fir en anere Comité niewebäi ze grënnen, niewent der Commission de la BD, fir eeben och während dem Joer aner Aktivitéiten ze plangen, fir eeben déi néng Konscht méi an de Virdergrond ze setzen. An jo, dorauser ass dann d'ASBL endlech entstanen. An Jo, elo si mer an den, hu mer ugefaangen a mir hunn mat deem grousse Projet hei ugefaangen a mir sinn och frou doriwwer, dass dat iwwer d'Bün gaangen ass a mir hoffen, dass dat och vill Succès wäert hunn. Ok. Wéi ass et zu dësem konkrete Projet elo komm? Ma et ass en Appell gewiescht vun der Stad Lëtzebuerg fir den 25. Anniversaire vun der Festung vun der Stad Lëtzebuerg am Patrimoine vun der Unesco an do haten puer Membere vum Comité d'Idee fir do en eng e Projet ze ze lancéieren an jo d'Idee ass ugeholl gi vun der Stad Lëtzebuerg an dobäi ass dann de Produit entstanen, d'Fortification. Dat heescht do war och scho vun Ufank u virgesinn, datt alleguerten d'Membere vun der Associatioun géinge mat zesummen un engem Projet schaffen? Nee, dat war net esou geduecht. Also mir hate wuel vun deem Projet geschwat, mee et war awer net direkt, datt jiddwereen, deen do Member ass, do matmécht. Souwisou bei eis an der asbl, do si vill Leit, also do si puer Leit, déi net Zeechner sinn. Ech si selwer net Zeechner, ech sinn éischter BD-Phil. Mee et ass och esou, datt mir net wëllen eng asbl hunn, Mat nëmmen Zeechner, ech mengen, dat wier och net gutt. Mir brauchen eng gewëssen Dynamik an et ass och wichteg, dass, dass Leit aus verschiddenen Horizonten sech treffen, fir iwwert BD ze schwätzen, fir ze kucken, wéi kënne mer déi néng Konscht hei zu Lëtzebuerg méi an de Virdergrond setzen. A just Zeechner, ech mengen, dat wier, dat wier e Feeler, dee mer net wëlle maachen. A wéi gëtt ee Member bei Iech an der Associatioun? Ma et kann een zum Beispill op eiser Facebook-Säit goen an do do ass e Formulaire, wou ee sech dann kann umellen, fir Member ze ginn. A mir si frou iwwer all Member, dee mer kréien, well, wéi gesot, et ass duerch d'Zesummenaarbecht, duerch d'Konfrontatioun vu Leit aus verschiddenen Horizonten, wou mer kënnen méi Projete maachen, méi Saachen entwéckelen, well mir wëllen natierlech hei net ophale mat enger BD. Mir hunn Vill Ideeën, déi mer just wëlle konkretiséieren. Bon, leider wéinst dem Covid hu mir missen e puer Saache sträichen, mee ech mengen, mir bleiwe motivéiert, fir weiderhin d'BD zu Lëtzebuerg méi staark ze maachen an och déi Jonk, déi doheem sinn a sech net trauen, eppes ze maachen, déi sech soen, oh, dat ass awer schwéier, fir eppes ze publizéieren, eppes ze z'editéieren oder dat ass net sécher, datt ech do Talent hunn, dass déi mol och eng Chance kréien, fir fir sech ze weisen. An do wëlle mer wierklech d'Leit federéieren, déi déi BD-phil sinn, net nëmmen, mee och Leit, déi dovunner eng Kéier wëllen liewen. Wat si konkret Projeten? Also mir hunn op der enger Säit hu mer d'Createuren, déi am Mëttelpunkt stinn, op der anerer Säit vläicht Leit, déi valoriséieren. Ass dat eng Valorisation culturelle, eng éducative fir an de Schoulen? Wat sinn déi konkret Projeten, déi ee vläicht wëll ugoen? An wéi ass d'Kooperatioun zum Beispill mat aneren Associatiounen oder tatsächlech mam BD-Festival zu Contern? Also wéi soll ech soen, mir schaffen op verschiddenen Niveauen an et wier wichteg, et ass wichteg, datt mir eeben och weisen, datt d'BD net nëmmen eppes ass fir fir ze liesen, fir sech ze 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 divertéieren, mee et ass awer och wichteg, datt datt d'Leit wëssen, datt d'BD och kann pedagogesch sinn, datt et kann ee vill maache mat enger BD, et kann een och vill zielen an dat ass wichteg och ze kommunizéieren. An, jo, et ass natierlech och wichteg, dass mer mat aner Associatiounen zesummeschaffen. Dat hu mer elo nach net esou richteg gemaach, well mer grad ugefaangen hunn an deen heite Projet huet eis vill Zäit kascht. An, mee d'Iddie sinn do. Mir hunn eis déi lescht Méint just iwwer Skype getraff. Dat ass, dat mécht natierlech déi Saach net méi einfach. Mee wann d'Bedingungen erëm do sinn, da kënne mer kucken, dass, dass mer, dass mer och mat aner Associatiounen zesummeschaffen. A mat der, mam Festival vun der BD zum Beispill, ech si selwer aktiv an der, am Festival, an do ass ëmmer e Lien och mat der Gemeng Contern. An do ass et wichteg, zum Beispill Contern wëll och Village de la BD ginn, do ass et wichteg och, datt mir zesumme schaffe fir ze kucken, wéi kënne mer aus Contern de Village de la BD maachen. An ech mengen, als Associatioun si mir schonn e gudden Usprichspartner. Vläicht eng lescht Fro. Iddie sinn do, wat een heiansdo brauch, si och Moyenen. Wéi finanzéiert een esou en ambitionéierte Projet? Also mir si ganz frou, datt mir Ënnerstëtzung kritt hunn, also vun der Stad Lëtzebuerg, mä awer och vum Ministère de la Culture, vun der Gemeng Contern. An natierlech brauche mer och nach Ënnerstëtzung vun Donateuren, vu Memberen. An do musse mer nach e bësse schaffen a bei puer Diere klappe goen, fir nach Hëllef ze kréien, well esou e Projet ass natierlech eppes, wat, jo, wat finanziell Moyene brauch. An dat ass, dat ass net esou einfach fir ze fannen. An do gesäit een och, wéi schwéier d'Kënschtler et hunn, fir eppes ze realiséieren, well dat ass e Produit, wéi soll ech soen, deen net sou konsuméiert gëtt wéi eppes aneschters a fir d'Leit ze iwwerzeegen vun deem Produit ass net sou einfach wéi eppes aneschters. Also d'Kultur soll scho konsuméiert ginn, mee mir missten dat e bësse méi schmackhaft maachen. Ma ganz schmackhaft ass et schonn mat deem éischter, mat der éischter BD. Villmools Merci Lydia Allegra fir Déi Ausféierungen, jo, déi éischt BD, déi virläit, ass, heescht Fortification, 6 Geschichten iwwer eng Stad ewéi keng aner. Dat ass souzesoen eng Kadererzielung a 5 Eenzelerzielungen.